Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami. Na mungkin boi pamorahok kita di nama ngarade hita di turpuk jamita si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami taringo tu jamita di partangyangan di hari Minggu tanggal 28 September 2025. Turpuk jamita di partangyangan ni ima sian pasal men 148 ayat sada sahak ro di ayat 14. Jadi dung takas hujahami amanginang turpuhon jala husor hami jala niluluan akabahan na mungkin boy mengurupi pamoraho pikiran oma na perjulu anggo di pikiran nami. Ima takasdo taboto buku pasal men ima namarisihon akka tangiyang dohot ende boido ende gabi tangiangi di endehon na marharoroan sian hapor siaon na mangulu ni akka par pasal meni na mananda jala marnida huasoni debata jala di pasal menon adong do akka ende na gabe kesaksian gabe jamita berdasarkan pengalaman pribadi ngelu ni parpasal meni dohot akka persauranna dohot akka hamaolon na dia dupi bana alai takas di idaibana pangaramotion ni debata alani do mbain naga besai di sosoi ibana akka jolma manusia laho mamuji debata alai taida di turpuk tahun dang holan jolma manusia na tinopanaibe na disosoi ibana alai dohot do saluhut portibion patuduhon jala pabuahon jala paingotot tuhita satakas dihita ia portibion na tinopado HP di bagasan sada desain sada tujuan sada sakap na belga bain sangap ni debata dimana perjolo berarti portibion dang asal jadi buti rupani dang asal adong manang adong do pemikiran-pemikiran planet on berdasarkan on 1000 tahun terbentuk ini dalam waktu yang lama ya mungkin saja ilmu pengetahuan menuntun ke sana tetapi pada akhirnya belajar dari Mazmur marhite parpasal menon idauta anggo sian mulana natinopani debatado anggo portibion alaya dong perkembangan berikutnya tetapi desain awal alam semesta adalah Tuhan itu sendiri debatado namanopa langit dohotano alanima umbain nagabe ditugihon di turpuk tahun di bindu 140 waluon tikting mandokon langit dohotano mamuji debata mangihutusian non ditogi hondo akana poso akaraja dohot colma manusia asa saluhutna songon sada orkestra saling melengkapi jadi di turpuk tahun taida dotong kesatuan manusia itu dengan alam semesta dalam satu nyanyian simponi yang indah dalam satu orkestra untuk memanjatkan puji-pujian bagi Tuhan. Namang ihut musim non rikok di turpuk tahun dan ngapala upikir hami perlu do penafsiran na bagas dan pala ikon lo jahita mangalului taringot tuturpuk tahun rupani sumber-sumber buku na naik sejahota lay sepintas pe tajaha turpuhon boido rupani dapot tita hira songon ipolana jaladang apala dong son akka
perkataan-perkataan yang susah na ikon tafsir honon maul manang berdasarkan latar belakang ale pada intina puji-pujian tu debata. Berarti masuk mahita langsung tu unokna. Ya unokna jala ipolana huidahami di turpuk taon. Heado disadatiki marpungu-pungu hami rupanya do parhalado di sambil bakar-bakar jala adong aka acara baru adong masalah donga mandok perjulu jauh bah inna alai ingot tamuda molodongan non situ pahan sotung lupa hamu tuau baik kamu bagi aku asa ulehon manang lamar sugut manang nahaduan ninna rupani. Jadi dung lao ibana sukuma tu dongan bah luar biasa do amangon nanti. Bahasa amang ai somalna aka parbagiat do unang lupa hamu diau. Aleon dinamanu pahi do imana wa unang lupa hamu diau ikut do manu pahi do imana rupani soni. Jadi do dongan ai nga somali amang molo amangom memang songonido. Molo soibainan non guarni acik do rohana. Jadi atsai dinggan mulu tahu ko tutur pukton rupani unang gabe ditogi hot perpasal ini sudi portibion dohot aka pahanan doh aka sudi natinopa memuji debata nang raja nang akan naposo alai tang doh tahu iko senyi doh notanian tidak bisa tidak ikut. Saya harus ikut dalam rombongan untuk memuji Tuhan. Jadi koradong do perasaan bersalah di kita molo sodoh tita rupani dalam arak-arakan puji-pujian. Arak-arakan orkestra molo sodong peranta. Molo sodong rupani gibadoh tita ikon cik dosa sitong narwata. Dalam artian aku harus ikut dalam pujian dan penyembahan yang benar kepada Tuhan. Suatu sodoh tahu. Alana mulu sodoh peau portibion nang hasianganon nang torop jolma memuji debata. Jadi dang rupani gabe hautungan di debata mulu doh tahu memuji. Ale hautungan dia do. Nadenggan dia do. Jalani ikon dohonot tama di bagasar rohata. Dang boy sodoh tahu memuji debata. Maka saya melihat dalam pikiran kami keterlibatan kita. Apakah kita terlibat dalam puji-pujian ini? Apakah kita memang juga bagian dari rombongan orkestra yang kita sebutkan ataupun mungkin rombongan pemain musik yang masing-masing mengambil peran dalam pujian ini? Ido narumikot rupani. Jadi belum marpungi banguse adong dodongan merasa di perpunguan ai molo sodoh tahu dan jadi alani gabe mandele gabe murai konelehon rupani habe molo taringot tidak memuji debata molo sodoh tita portibion pahat-pahanan aka bunga di ladang aka sudi tanam-tanaman pohon laut bumi bintang akan memuji dia. Jadi tidak ada masalah bagi Tuhan bila engkau tidak ikut. Masalahlah bagi dirimu sendiri sebab kau tidak ikut dalam kegembiraan itu. Tang doh tita rupani. Alani do unak sampai dang doh tahu memuji debata. Ikut sian bagasan nasarohaku ikut doh tahu. Ikon terlibat ikon adong peratu memuji pasangapun debata. Jadi mulu dibain topik ta sudi ditopa marhite Kristus sudi nati noppa marhite Kristus ima portibion nakin parcolo nakin tahatai nati noppa do HP na didesain do HP di bagasan holong jala na dipalua do HP di bagasan Kristus Yesus atong saunari puji-pujiaku pamujiokku ima pamujion tu Kristus Yesus ala nang takas tong holong di rohani debata pature portibion ala di bagasan Kristus do di pature di pauli muse gabina tinoppa na baru portibion nang hita ala niima sotung sodohot tita memuji Yesus Kristus
Sotung sodohot tita patu pahon akka parangin adenggan lahu patuduhon puji-pujiatta tu Yesus Kristus na di bagasan ibana ditoppa saluhut portibion. Tong amanginang ditogihon ma hita asa sude mahita dohot mamuji debata di bagasan Yesus Kristus sude mahita memuji mangendehon haleluya puji-pujian jala sude mahita mar parangehon parangena denggan hombartu lomoni rohani debata ai ido puji-pujian naum arga di debata molo mangolu hita hombartu patikna molo mangolu hita hombartu uhumna jala taulahon holong ni roha songon ibana par holong roha di bagasan Kristus Jesus. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.